Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál hala'o konferénsia imprensa liga ho notifikasaun Tribunál Rekursu kona-ba institusionál ba Lei Organizasaun Judisiáriu. Iha kinta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan ne'e, Tribunál Rekursu hasai ona desizaun inkonstitusionál ba Lei Organizasaun Judisiáriu ne'ebé antes ne'e propoin husi bankada opozisaun Fretilin ho PLP atu halo fiskalizasaun abstrata ba lei alterasaun ne'e. Tribunál Rekursu konsidera alterasaun ba Lei Organizasaun Judisiáriu iha artigu rua ne'e labele aplika tanba inkonstitusionál no ilegál. Enkuantu juís plenáriu Tribunál Rekursu ne'ebé deside maka juís Duarte Tilman Soares, Jacinta Correia da Costa, inklui juís António Helder do Carmo. Entretantu, bankada Fretilin husu atu órgaun polítiku sira labele koko atu intervein ba kompeténsia tribunais sira. Tanba tribunál só kumpre de'it ba Konstituisaun ho lei, lei ho Konstituisaun vale de'it ba ema balun, no ema sira ne'ebé iha poténsia boot, lei ne'e labele kona. Tanba ne'e, bankada Fretilin apela ba ema hotu atu evita hahalok aat, hamutuk konsolida malu hodi kumpre Konstituisaun, ho objetivu kria sosiedade Timor-Leste ne'ebé harmonia no justisa. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Lei Organizasaun Judisiária simu ona notifikasaun, akordaun no desizaun Tribunál Rekursu ba ami-nia rekerimentu. Ami hakarak atu kongratula ita-nia juís koletivu iha Tribunál Rekursu ne'ebé biar ho presaun oioin husi podér polítiku, ha'u repete fali, biar ho presaun oioin husi podér polítiku, i juís sira iha Tribunál Rekursu hatudu duni sira-nia independénsia, sira-nia profisionalizmu, no sira-nia seriedade iha sira hala'o sira-nia knaar. Hodi hasai akordaun númeru 5, COST 2025 TR NUB 0042/2025 TR Dili, ne'ebé deklara inkonstitusionalidade ho forsa obrigatória jerál ba artigu segundu Lei númeru 4/2025, de 28 de abril, segunda alterasaun ba Lei Organizasaun Judisiáriu, ne'ebé aumenta artigu 76A. Tribunál Rekursu kumpre duni ninia obrigasaun nu'udar última instánsia defensór ba Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Ho akordaun Tribunál Rekursu nian ne'e afeta diretamente pozisaun Prezidente Tribunál Rekursu atuál, katak Juís Afonso Carmona hanesan Prezidente Tribunál Rekursu ne'e de facto no la iha ona lejitimidade legál. Tanba Prezidente Repúblika nomeia Juís Afonso Carmona liuhosi Dekretu Prezidente númeru 35/2025, de 29 de abril, ne'ebé bazeia ba alínea J husi artigu 86, konjuga ho númeru 3 husi artigu 124 Konstituisaun, no mós lei vijente. Lei vijente ne'ebé refere iha Dekretu Prezidente nian mak Lei númeru 4/2025, de 28 de abril, Lei Organizasaun Judisiáriu, ho ninia aditamentu iha artigu 76A, hodi estabelese mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu nian. Ne'ebé ikus mai liuhosi akordaun ida-ne'e, Tribunál deklara norma ne'e inkonstitusionál, katak kontra Konstituisaun. Ho nune'e dekretu Prezidente nian hodi nomeia Juís Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu sofre ona nulidade insanável. Ha'u repete fali. Ho nune'e dekretu Prezidente nian hodi nomeia Juís Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu sofre ona nulidade insanável. Tanba tuir artigu 2, númeru 3, Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé hateten: lei sira no aktu sira Estadu nian, no mós podér lokál nian, só bele vale wainhira halo tuir de'it Konstituisaun. Nulidade insanável ne'e signifika katak aktu Prezidente Repúblika nian hodi halo nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu ne'e nulu no la vale. Hahú kedas hosi inísiu ninia nomeasaun. Nomeasaun ne'e la vale. Ka ho liafuan seluk katak nomeasaun ne'e la eziste ka nunka eziste. Tanba labele haketak aktus nomeasaun liuhosi dekretu Prezidente Repúblika nian. Ho norma ne'ebé Prezidente Repúblika uza hodi halo nomeasaun ba Juís Afonso. Loloos, Prezidente Repúblika bele ezerse ninia kompeténsia konstitusionál tuir artigu 149 Konstituisaun da Repúblika, hodi husu uluk fiskalizasaun preventiva, molok promulga alterasaun lei organizasaun judisiáriu. Maibé Prezidente Repúblika la halo ida-ne'e. Prezidente Repúblika hili dalan lalais nian. Iha loron 28 de abril de 2025, promulga alterasaun lei organizasaun judisiáriu, tuir kedas iha loron tuirmai, 29 de abril 2025, nia nomeia Juís Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu. Karik Prezidente Repúblika husu duni fiskalizasaun preventiva, Juís Afonso Carmona la preenxe kritéria atu sai Prezidente Tribunál Rekursu, tanba Tribunál Rekursu sei deklara kritériu sira ne'ebé uza hodi nomeia Prezidente Tribunál Rekursu atuál inkonstitusionál, hanesan akordaun ne'ebé foin sai daudaun ne'e. Deklarasaun inkonstitusionál ho forsa obrigatória jerál iha akordaun Tribunál Rekursu nian afeta no vinkula desizaun sira hosi órgaun soberania hotu-hotu. Hahú kedas hosi Prezidente Repúblika to'o tribunál sira atu kumpre desizaun ida-ne'e. Desizaun inkonstitusionál ne'e impoin ba Prezidente Repúblika atu kumpre tuir juramentu Prezidente nian katak kumpre de'it Konstituisaun no garante normál funsionamentu instituisaun Estadu nian. Nune'e mós juís sira ne'ebé servisu iha tribunál sira, inklui Prezidente Tribunál Rekursu, ne'ebé nu'udar guardiaun Konstituisaun nian. Kaer ba desizaun tribunál nian ne'e, no mós atu salvaguarda integridade, independénsia no normál funsionamentu Tribunál Rekursu nian, ami husu ba meritísimu Juís Afonso Carmona atu voluntariamente husik hela ka dada an husi Tribunál Rekursu ho dignidade tomak. No ami husu Prezidente Repúblika atu nomeia fali Prezidente Tribunál Rekursu foun tuir Konstituisaun haruka. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.